Jauh sampai Malaysia malah dengerin lagu Jawa. Kenapa lagunya rungkat? Top 3 lagu Indonesia yang pernah mewarnai zaman persekolahan kita. Kalau bercinta, dengar lagu Indonesia ni, confirm berbunga-bunga hati tu. Tapi ni top 3, aku punya list lah. Kau punya list, kau punya pasal lah. Let's go! Nombor 3. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Dalam beberapa tahun terakhir, ada satu fenomena yang semakin sering terlihat di media sosial. Lagu-lagu Indonesia kini semakin akrab di telinga masyarakat Malaysia. Apa yang dulu hanya populer di Indonesia, kini perlahan menjadi bagian dari playlist, konten media sosial, hingga aktivitas sehari-hari banyak pendengar di negara tetangga. Malaysia ternyata suka banget sama lagu-lagu Indonesia. Di saat RM1 sekarang udah Rp4.500. Setidaknya aku baru notice kalau misalnya ternyata orang-orang Malaysia itu suka sama lagu-lagu Indonesia. Itu aku sama teman-teman kantor aku tuh pergi naik mobil, majority lagu yang didengerin sama mereka tuh lagu-lagu Indonesia. Bahkan mereka tuh ada yang hafal sama lagu Indonesia. Terus pas itu aku pernah pergi karaoke sama mereka dan mereka juga karaokean pakai lagu Indonesia. Jujur lumayan proud sih waktu itu. Proudnya adalah karena menurut mereka lagu-lagu Indonesia itu lagunya enak-enak. Tau gak sih, kalau lagu orang-orang Indonesia tuh banyak banget didengerin sama orang Malaysia. Lagu Ons Delva, lagu Wali Nenekku Pahlawanku, lagu Wali Lagi Emang Dasar, lagu Bang Judika, lagu Penerban Mimpi Yang Sempurna, lagu Seventeen Kemarin, lagu Niji Hapus Aku, kesedihan, semua tak bisa kau ungkapkan. Kita sedang bicara dengan hatiku, buang semua puisi antara kita berdua.
waktu, waktu hapus aku. Fenomena ini bukan terjadi dalam semalam. Sedikit demi sedikit, karya para musisi Indonesia mulai mendapatkan tempat di hati para pendengar Malaysia. Berbagai genre, mulai dari pop, pop Melayu, indie, hingga lagu-lagu yang viral di media sosial, semakin mudah ditemukan dan dinikmati oleh masyarakat di sana. Biarkan bumi menolak, ku tetap cinta kamu. Menariknya, banyak pendengar Malaysia mengaku menyukai lagu Indonesia karena liriknya yang emosional, melodinya yang mudah diingat, dan cara penyampaiannya yang terasa begitu dekat dengan kehidupan sehari-hari. Kedekatan bahasa juga menjadi salah satu faktor yang membuat musik Indonesia lebih mudah diterima. Meskipun terdapat perbedaan kosakata dan logat, masyarakat Malaysia tetap dapat memahami sebagian besar isi lagu Indonesia tanpa mengalami kesulitan yang berarti. Namun bukan hanya faktor bahasa yang membuat musik Indonesia semakin populer. Yang paling menonjol adalah kualitas karya para musisinya. Indonesia dikenal memiliki industri musik yang sangat produktif. Setiap tahun selalu muncul penyanyi, band, dan lagu-lagu baru dengan warna yang beragam. Mulai dari lagu cinta yang menyentuh, lagu bernuansa religi, hingga lagu-lagu kreatif yang lahir dari fenomena media sosial. Keberagaman inilah yang membuat pendengar memiliki banyak pilihan dan terus menemukan karya-karya baru yang menarik untuk dinikmati. Top 3 lagu Indonesia yang pernah mewarnai zaman persekolahan kita. Kalau bercinta, dengar lagu Indonesia ni, confirm berbunga-bunga hati tu. Tapi ni top 3, aku punya list lah. Kau punya list, kau punya pasal lah. Let's go! Nombor 3. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasa? Nombor 2. Ni ala-ala Jepun sikit. Tapi bukan ikat-ikat. Ikat-ikat tu lain. Ini menunggu sesuatu yang sangat menyebalkan bagiku. Saat ku harus bersabar dan terus bersabar. Nombor 1. Ini memang paling top dulu. Memang paling top. Kalau bercinta, kalau putus cinta ke apa, lagu ni memang menusuk kalbu. Bila yang tertulis untukku adalah yang terbaik untukmu, Kan ku jadikan kau kenangan. Jangan buru-buru. Kalau bisa apa? Kalau bisa jadi. Kanmu setiap waktu. Cerita tentang apapun sampai hal-hal tak perlu. Kalau bisa jangan buru-buru. Kalau bisa apa? Kalau bisa jangan ada dulu. Fenomena ini menunjukkan bahwa musik memang mampu melampaui batas negara. Nada, melodi, dan emosi dalam sebuah lagu dapat dinikmati tanpa harus dibatasi oleh perbedaan wilayah. Hubungan budaya yang sudah terjalin lama antara Indonesia dan Malaysia juga membuat pertukaran karya musik berlangsung secara alami. Banyak masyarakat di kedua negara tumbuh dengan menikmati lagu-lagu dari satu sama lain, sehingga kedekatan tersebut terus berlanjut hingga sekarang. Melihat perkembangan ini, bukan tidak mungkin popularitas musik Indonesia di Malaysia akan terus meningkat. Semakin banyak karya musisi Indonesia yang dikenal, semakin besar pula peluang industri musik tanah air untuk menjangkau pendengar yang lebih luas di kawasan Asia Tenggara. Karena pada akhirnya, musik yang berkualitas akan selalu menemukan pendengarnya. Dan Indonesia kembali membuktikan bahwa karya anak bangsa mampu melintasi batas negara, menyatukan masyarakat melalui melodi, serta mempererat hubungan budaya dengan negara-negara tetangga. Kalau menurut kalian,
Lagu Indonesia apa yang paling populer dan paling sering terdengar di Malaysia? Tulis pendapat kalian di kolom komentar. Musisi Malaysia akhir-akhir ini dibuat pusing oleh serbuan musik Indonesia. Jika melihat dari Spotify Daily Chart ya, sampai dengan akhir Juni, itu bahkan peringkat pertamanya itu datang dari artis Indonesia, yaitu Raim Laude dengan lagunya yang berjudul Ikro. Dan dari 20 top chartnya, itu hanya Adira Suhaimi dan juga Mojo yang asalnya dari Malaysia. Sementara sisanya 18 lagu lainnya itu adalah lagu dari Barat dan juga lagu-lagu Indonesia seperti Sal Priadi, ada Ivan Seventeen, ada Nadif Basalama, ada Nuka, terus juga 420 itu dari Spotify Malaysia ya. Sementara top 20 dari Apple Music tidak ada sama sekali musisi asal Malaysia. Yang ada hanya musisi dari Barat dan juga musisi Indonesia seperti ya tidak jauh ya sama yang Spotify tadi. Ada Raim Laude, ada Sal Priadi, ada Evan Seventeen juga, ada Nadif Basalamah juga. Fenomena ini sebenarnya tidak terjadi akhir-akhir ini ya. Fenomena ini dimulai ketika awal 2000-an, dimana musik Indonesia banyak yang diterima oleh masyarakat Malaysia. Apalagi band-band kita memang punya hal yang lebih dibanding musisi Malaysia, baik dari segi lirik, musikalitas, penghayatan, dan juga genre itu sendiri ya. Ada banyak genre ketimbang di negara tetangga. Sebenarnya mereka juga pernah berjaya di Indonesia, tapi di akhir 80-an hingga 90-an awal. Namun ketika industri musik Indonesia semakin berkembang, akhirnya musisi Malaysia perlahan tergeser sendiri ya. Dan musisi kita berhasil menjadi raja di negeri sendiri. Apalagi banyak banget fenomena Gen Z Malaysia yang suka nonton konser musisi asal Indonesia. Dan promotor Malaysia juga lebih senang untuk mendatangkan artis Indonesia karena dirasa lebih cuan ketimbang mereka membuat konser artis lokal mereka sendiri. Walaupun dari segi ekonomi kita jauh tertinggal sama Malaysia, tapi kalau dari industri kreatif kita jauh mengungguli Malaysia. Tetap semangat buat musisi Indonesia dan juga tetap semangat buat kita semua para pecinta musik Indonesia ya. Main lagu nasional Indonesia Pusaka di Bandara Malaysia. Kira-kira gimana ya reaksi orang-orang? Aduh kepeleset. Divideoin ibu-ibu dan cantik. Komen bangga kalau kalian bangga sebagai warga Indonesia. Diliatin Mas Bule dan adik Bule Jepoy. Ibunya motor material banget, masih divideoin. Nambah satu kamera lagi.